Weic Ziouv hnyouv ndaauv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux yiem naaiv seix zaangc naaic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi, fai zuov jienv mbuo nzuonx seix nyei hnoi, yiem naaic mbu'ndongx naaic mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc nor zoux. Weic Ziouv hnyouv ndaauv mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'8 yiemc mingh taux 18 yiemc. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'8 yiemc mingh taux 18 yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv. Mbuo doqc liuz oc, mbuo mangc muonc nyei, yietc yiemc yietc yiemc mangc muonc deix njaaux taux mbuo oc. Naaiv Bide ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc, ndau yaac yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc mienh yaac gan longx Tin-Hungh, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux, yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi taux siepv. Wuov norm hnoi lungh zungv oix zuqc douz buov qui nzengc. Yiem lungh nyei nyungc-nyungc yaac zuqc douz buov yuqc nzengc. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. 14 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh yaac caux ninh horpc. Oix zuqc funx mbuo nyei Ziouv zoux hnyouv ndaauv weic bun meih mbuo maaih qangx duqv njoux, hnangv mbuo hnamv haic nyei youz, Baulo, longc Tin-Hungh ceix nyei cong-mengh fiev fienx mbuox meih mbuo wuov nor. Yiem Baulo fiev nyei zeiv-zeiv fienx ninh yaac gorngv taux naaiv deix jauv. Fienx gu'nyuoz maaih deix gorngv aqc duqv mengh baeqc, aengx maaih deix mienh hiuv duqv maiv toux yaac sienx maiv wuonv, ziouc zorqv naaiv deix waac aaux benx jaav nyei mi'aqv. Hnangv ninh mbuo aaux camv-douc Ging-Sou nyei waac benx jaav nyei waac, ninh mbuo ziouc zoux bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Hnamv haic nyei zuangx gorx-youz aac, meih mbuo zungv hiuv naaiv deix sic. Hnangv naaic, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov meih mbuo gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic, ziouc bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, meih gengh ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac zoux. Yie mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv nyei, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, nyungc-nyungc meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac zoux. Zaih dangh Ziouv zanc meih ei jienv zoux, Zaangc Diex. M'daaih hnangv yie mbuo buatc taux nor, meih, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo hnamv daaih meih ngaih, mv baac zien meih hnyouv ndaauv. Yie mbuo gengh laengz zingh meih, weic meih zoux hnyouv ndaauv bun yie mbuo haih maaih qangx, haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, bun yie mbuo maaih qiex maaih qangx, mv daan gorngv goiv hnyouv, mv bun maaih bun yie mbuo maaih qangx aengx haih mbuox mienh haih goiv hnyouv, Zaangc Diex. Meih ganh gorngv meih oix daaih siepv aqv, hnangv meih mbuox Yo^han nor, Zaangc Diex. Meih daaih mv nzunc, Zaangc Diex. Meih dorh jienv yie mbuo nzuonx mingh tin-dorngh, mv baac dongh mv sienx nyei mienh meih daaih mv nzunc, meih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Zuov jienv Ziouv daaih nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih mbenc yie mbuo nyei maengc, haih mbenc yie mbuo nyei hnyouv daaih zoux dongh Ziouv oix yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo yiem naaiv baamh gen haih zoux, mv baac yiem wuov tin-dorngh mv haih zoux. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx, Yie mbuo haaix zanc maaih qiex maaih qangx buangh zuqc mienh zaih dangh nziouv zanc, yie mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, weic zuqc nduqc nyungc jienv jiex yie mbuo nyei maengc naaic, yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor zipv fai mv zipv kuv fienx, hnangv haaix nor zipv fai mv zipv Yesu, biux mengh gorngv ninh mbuo nyei maengc se mingh yietc liuz nyei dorngx. Zaangc Diex, tin-dorngh fai deic nyuoqc naaic ninh mbuo ginv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, meih nyei hnyouv ndaauv gorx bun taux yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei hnyouv, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo yaac fih hnangv nyei haih korv-lienh hnamv taux gorngv mienh mv sienx Ziouv nyei mienh mingh nyei dorngx. Weic naaic zoux bun yie mbuo gengh zuqc jorm hnyouv jienh nyei mingh zunh kuv fienx, Zaangc Diex, weic zuqc se gorngv mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc mietc. Ziouv nyei waac gengh mengh nyei hnangv nor. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo nyei hnamv. Mv daan hnangv, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun ih hnoi yie mbuo haiz nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh njiec, dorh Singx Lingh dorh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih. Mv daan gorngv bun yie mbuo haih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh daaih haih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Mv baac Zaangc Diex, dorh Ziouv nyei waac mingh longc yie mbuo maengc, zoux ei jienv Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo kungx haiz kungx hoqc hnangv, mv baac mv dorh mingh ei jienv zoux, gengh maiv lamh longc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Se gorngv oc, mbuo hnamv taux oc, weic sienx Yesu nyei mienh yiem Bide nyei ziangh hoc. Yiem Bide ziangh hoc naaic, yiem m'ginv lungh ndiev naaic, ninh mbuo zuqc mienh ging borqc ninh mbuo camv gormx fungc aqv. Zien sic nor, zien sic naaic sienx Yesu mienh doix-doix gitv-gitv lungh ndiev naaic, zuqc hungh jaa jien fouv hoic ninh mbuo. Mbuo mangc taux yiem norm-norm deic-bung zoqc deix camv deix hungh jaa jien fouv hoic ninh mbuo, weic zuqc hungh jaa jien fouv camv nyei zoux waaic nyei sic. Sienx Yesu mienh doix-doix gitv-gitv lungh ndiev zuqc mv daan gorngv zuqc hungh jaa hoic, zuqc zunh jaav leiz nyei mienh nduov ninh mbuo. Yiem ih jaax yaac maaih, yiem zinh ndaangc nyei ziangh hoc yaac maaih, zuqc mienh njaaux jaav nyei, weic zuqc jaav nyei mienh aah, mienh gorngv oix muangx orqc. Weic zuqc hnangv yie gorngv mbuox mienh orqc, zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx, jaav waac mbuox nyienh, tingx yaac maiv hingh. Zien nyei waac nor mbuo njaaux taux liuz mienh mv dorh mingh nzamc, mv dorh mingh zuotc, mv dorh mingh zaangh jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ninh mbuo haiz jaav nyei nor, ninh mbuo oix zuotc, oix nzamc, oix gorngv mbuox ganh dauh mienh, pou-tong mienh, zuiz-mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo juoqc setv ninh mbuo fiem-fingx naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi nor, gitv-gitv lungh ndiev mv daan gorngv zuqc jaav nyei mienh nduov ninh mbuo orqc, ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc taux orqc, ninh mbuo gorngv orqc, ninh mbuo buatc zoux waaic nyei mienh buangv nzengc ninh mbuo ga'hlen. Hnangv ih jaax mbuo nor, mbuo buatc zoux waaic sic mienh buangv nzengc mbuo nyei ga'hlen. Mv baac youc buatc zoux waaic sic mienh mv zuqc Tin-Hungh liemh zeih dingc zuiz. Tin-Hungh gorngv zoux zuiz mienh zuqc dingc zuiz, mv baac mv buatc ninh mbuo liemh zeih zuqc dingc. Ninh mbuo kouv gorx, ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo zuov jienv, mv baac buatc Ziouv mv gaengh daaih dorh ninh mbuo nzuonx. Mv gaengh dorh ninh mbuo nzuonx tin-dorngh orqc. Ninh mbuo mv buatc zuiz-mienh zuqc dingc, mv buatc sienx Tin-Hungh longx nyei mienh duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo, dorh ninh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc. Ninh mbuo buatc zuiz, zoux zuiz mienh ninh mbuo daamv hlo jienv faaux, zoux waaic jienv mingh. Ninh mbuo nqemh Tin-Hungh oc, yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo nqemh gorngv, nqemh Tin-Hungh ngaih. Tin-Hungh gorngv duqv hnangv ih zanc nor mbuo gorngv, Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, liuz yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo. Ninh gorngv liuz duqv 2000 hnyangx aqv. Mv baac mbuo zuov jienv duqv 2000 hnyangx, mv baac Yesu mv gaengh daaih. Mv baac mbuo buatc taux weic naaic mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv nqemh Tin-Hungh ngaih. Bide fiev mingh orn ninh mbuo, gorngv Ziouv naaic ninh mv ngaih, weic zuqc ziangh hoc oc, mbuo buatc taux ninh ei jienv ninh nyei ziangh hoc zoux, ninh nyei ziangh hoc naaic dunh yunh. Sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc zieqv duqv gorngv Ziouv nyei hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo oc, ninh mbuo yaac zuqc hnyouv ndaauv nyei bun taux dongh mv gaengh sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo nqemh Tin-Hungh ngaih, maaih eix leiz gorngv mbuo mv hnyouv ndaauv bun taux dongh mv gaengh sienx, bun ninh mbuo maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc Ziouv hnyouv ndaauv bun taux mv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qangx goiv hnyouv, maaih qangx nor, naaic mv zeiz Tin-Hungh ngaih. Sienx Ziouv nyei mienh oc, mbuo horpc zuqc mv zeiz gorngv zueiz jienv oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zueiz jienv zuov. Zuov jienv Ziouv daaih liuz, Ziouv mv daaih coc mbuo daic mbuo duqv mingh tin-dorngh, mbuo zueiz jienv zuov duqv mingh, mbuo mv zoux yietc nyungc, mv zeiz. Mbuo ziangh seix coc oc, ndaangc mbuo nzuonx seix fai Ziouv daaih, mbuo zuqc zoux dorh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei naaiv baamh gen dongh mbuo mv haih zoux yiem tin-dorngh. Daaux nzuonx naaic mbuo oix zuqc oc, oix zuqc hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv oc. Mv daan Ziouv hnoi taux fatv hnangv oc, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv waac ziangh. Mbuox mienh taux kuv fienx, maaih ziangh hoc longc nzuih gorngv, mv maaih ziangh hoc oc longc mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh nyei maengc nor, mienh buatc taux kuv fienx nyei. Mv daan hnangv, mbuo maaih qangx buangh zuqc mienh, ndongc haaix oix zuqc gorngv mbuox mienh. Haiz yie gorngv mbuo mv haih longc ziangh hoc laaix ziex norm ziangh hoc caux mienh yiem ndau mv baac mv gorngv kuv fienx mbuox mienh. Tin-Hungh lengc jeiv naaic, Janx nyei waac gorngv divine providence. Tin-Hungh lengc jeiv zorqv norm ziangh hoc daaih bun mbuo gapv zunv. Haiz yie gorngv nor, mv gunv haaix nor baac, maaih Janx zoux haaix nyungc baac, jiex daaih norm buoqc zaangc oc, heuc Janx tiuv battery, lorz qangx gorngv taux mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv. Haiz yie gorngv nor, mbuo gorngv Tin-Hungh jauv naaic mv zeiz gorngv hnangv Baulo ziouc nor, ninh gorngv kuv fienx liemh mienh daaih gueic jienv ndau, zuqc buatc mbuoqc horngh sic sienx mv maaih lorqc camv nyei. Mbuo gorngv mbuox liuz ninh mbuo, mbuo mingh mbuo dorngx, mbuo dorngx bun Tin-Hungh ganh zoux gong. Mv dauh Janx ninh sienx jaav nyei leiz mienh oc, ninh gorngv ninh zoux Indian nyei Janx, mv baac ninh sienx jaav nyei nyungc oc. Liuz ninh gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv nyei, Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 17 yiemc nor, yie liemh zeih hnamv tong yiemc Ging-Sou oc. Liuz ninh gorngv yiemc Ging-Sou, ninh gorngv jangx duqv nyei, Laauc Yaangh Sou, mbuo gorngv haaix dauh sienx wuonv Tin-Hungh duqv norm domh la'bieiv-baeqc nor. Yie gorngv, o, hiuv duqv aqv. Naaic gorngv taux mv zeiz naaiv norm ziangh hoc, gorngv taux da'faanh mbuo taux tin-dorngh duqv nyei zingh nyeic. Mv gunv meih duqv haaix nyungc zingh nyeic, meih tutv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv, mv zeiz oc. Naaic gorngv taux ih zanc oc, yie duqv norm la'bieiv-baeqc mi'aqv, yiem nyei houx mbuoqc naaic. Ninh gorngv ninh oix bun yie mangc nor, liuz aav dangh ninh tengx nyei die tiuv liuz battery oc, ninh zorqv cuotv yietc norm la'bieiv ndongc naaiv hlo daaih, yiem jienv ninh houx mbuoqc liuz maaih jienv ninh fangx nyei jienv norm la'bieiv oc. Ninh gorngv yie zuqc bingx jienv naaiv bun meih mangc nyei naaiv gorqv. Yie gorngv caux ninh gorngv dangh liuz, ninh gorngv, o, yie gorngv mbuox ninh jiu-baang yie haiz mbuox ninh hnangv haaix nor, sienx yie mbuo sienx nyei jauv naaic hnangv nor. Mingh taux ndaauv baac yie gorngv yie mbuo sienx gorngv Yesu nduqc dauh bun mbuo haih duqv njoux. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox mv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Bide naaiv ninh fiev mingh orn ninh mbuo hnyouv oc. Sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo mv haih zueiz jienv zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Mbuo maaih qangx naaic mbuo zuqc gorngv kuv fienx. Buatc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun taux mbuo, mbuo horpc zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en. Daaux nzuonx oc, maaih mienh ki Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh oc, zoux haaix nyungc mv daaih, meih gorngv duqv naaiv lauh meih mv daaih, gorngv duqv 2000 hnyangx meih corc mv gaengh daaih. Buatc mienh zoux waaic mv buatc ninh mbuo dingc zuiz. Mv zeiz hnangv Bide ziangh hoc nor, ga'baeqc nduov Tin-Hungh liemh zeih king daic mingh. Mv buatc hnangv nor liuz ninh mbuo corc daaux nzuonx, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo daaux nzuonx ninh mbuo ki Tin-Hungh. Haiz yie gorngv zien sic nor, Yesu ih hnoi haih daaih. Zien sic nor, Yesu njang hnoi haih daaih. Zien sic nor, Yesu 1000 hnyangx daaih. Mv gunv Yesu haaix zanc daaih oc, haaix zanc daaih nyei hnoi mbuo mv hiuv duqv. Mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc mbenc jienv weic zuqc ih hnoi haih benx mbuo nyei nqa'haav laai hnoi. Mv zeiz gorngv nqa'haav laai hnoi Yesu daaih oc. Mv baac nqa'haav laai hnoi dongh meih maaih tauv qiex, dongh nqa'haav laai diemv qiex yiem meih maengc. Mbuo haiz taux i bung i louc oc, mienh liemh zeih longx deix deix, dauh tauv nqa'haav laai diemv qiex. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv Yesu daaih dorh mbuo, mv gunv gorngv mbuo daic nyei ziangh hoc duqv caux ninh yiem, fai Yesu daaih dorh mbuo dorh da'nyeic nyei nzunc ninh daaih, daaih dorh mbuo sienx Yesu mienh nzuonx taux ninh yiem, liemh mv sienx Yesu dingc zuiz. Mv gunv haaix kang oc, sienx Yesu mienh haaix kang yaac baac mbuo duqv longx nyei. Weic naaiv oc, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux weic Ziouv hnyouv ndaauv maaih mienh ki ninh. Ih zanc hnoi mbuo haiz maaih mienh ki Tin-Hungh camv gorqv, maaih deix sienx Tin-Hungh mienh mv baac cai ninh mbuo zungv aav lamh ki Tin-Hungh aqv. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc gorngv, mbuo mangc muonc ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Se gorngv mbuo la'kuqv ziex nyungc nor, ninh gorngv maaih nyungc mbuo mv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx se hnangv yietc hnoi. Maiv dungx la'kuqv, maiv dungx mangc piatv, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc taux Ziouv nyei hnoi. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Yie haiz maaih deix sienx Yesu mienh zungv gorngv aac, Ziouv gorngv ninh daaih dorh mbuo yiem Yesu mingh tin-dorngh liuz 2000 hnyangx mi'aqv, mv gaengh buatc ninh daaih. Ninh mbuo hnangv nor gorngv ki, weic zuqc Yesu mv daaih oc, ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Bide gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv, mv baac maaih mienh ki oc, hnangv naaic zuov ndongc naaiv lauh mv buatc Yesu daaih. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc naaiv, mv dungx mangc piatv, mv dungx bieqc hnyouv dorngc dongh mv deix eix leiz. Weic zuqc haaix nyungc oc, Yesu oix daaih dingc zuiz. Ndongc naaiv lauh mv buatc Yesu daaih dingc zuiz, mienh hnangv ki oc. Yesu oix daaih dorh mbuo, mv buatc ninh daaih dorh. Yesu oix dingc zuiz, mv buatc ninh dingc. Orqv nyei mienh, zoux waaic nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Zunh jaav leiz nyei mienh oc, yietc zungv hnangv naaiv nor ki Tin-Hungh fih hnangv nyei. Yiem naaiv oc, ninh fiev naaiv weic zuqc mv deix mienh nyei naaiv ninh mbuo ki taux Tin-Hungh, ninh gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic gorngv daaih dorh mbuo, taux ih zanc mv buatc daaih dorh. Gorngv Tin-Hungh dingc zuiz, mv buatc ih zanc dingc. Yesu nyei sai-gorx yiem Bide nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx zuqc orn hnyouv, gorngv njang-laangc nyei Ziouv oix daaih. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc buangh ziex nyungc. Mbuo hnamv jienv mbuo zoux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh ziex nyungc hoic nyei sic. Mbuo buatc zoux waaic nyei mienh buatc haaix jangx duqv longx nyei jauv. Mbuo buatc mbuo zuov jienv Tin-Hungh oc, mbuo maaih baengc maaih ziex nyungc zuov jienv Tin-Hungh daaih dorh mbuo, mv baac buatc taux naaiv lauh mv daaih. Bide gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx namx hnyouv. Bun taux Ziouv naaic se yietc hnoi naaic se hnangv 1000 hnyangx. Ziouv mv gaengh daaih naaic weic zuqc Ziouv mv funx ziangh hoc. Ninh eix leiz hnangv nor, Ziouv mv gaengh daaih dorh mbuo naaic weic zuqc Ziouv mv funx ziangh hoc hnangv mbuo funx nor. Mbuo naaic yietc hnoi haiz lauh gorx, 1 hnyangx haiz lauh nyei, 1000 hnyangx haiz lauh nyei, 2000 hnyangx haiz lauh nyei. Mv baac ei Ziouv mangc naaic, 1000 hnyangx naaic hnangv yietc hnoi nor. Maaih eix leiz gorngv Ziouv mv funx ziangh hoc hnangv mbuo nor. Ziangh hoc naaic bun taux mbuo baamh mienh hnangv, mv bun taux Ziouv, weic zuqc Ziouv naaic yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Bun taux Ziouv naaic yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx. Maaih eix leiz gorngv ziangh hoc naaic mv zeiz bun taux Ziouv. Eix leiz naaic baamh mienh naaic mbuo zuov lauh, mv baac Ziouv naaic mv zuov lauh, hnangv yietc hnoi i hnoi nor bun ninh hnangv. Mv baac mbuo haiz 1000, 2000 hnyangx jiex daaih. Mv baac mbuo buatc taux ziangh hoc naaic kungx bun taux mbuo baamh mienh hnangv, mv bun taux Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh gorngv yiem naaiv mingh mbuo ziangh duqv mbu'ziex hnyangx nor oc. Naaic ziangh hoc ninh gorngv taux ziangh hoc oc, bun taux baamh mienh hnangv, mv zeiz bun taux mbuo. Mbu'ziex norm ziangh hoc ninh oix dingc zuiz, mbu'ziex hnyangx ninh oix dingc zuiz. Ziangh hoc naaic bun taux baamh mienh, mv zeiz bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Hnangv nor nor, mbuo zuqc hiuv duqv yietc nyungc, mbuo hiuv duqv oc, ziangh hoc naaic mv zeiz ei mbuo nyei. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'juov yiemc gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor, daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Ziouv maiv ngaih. Ziouv mv gaengh daaih, mv zeiz gorngv ninh ngaih. Naaiv mbuo hnamv taux se gorngv ih zanc ninh daaih nor mbuo hnangv naaiv zoux. Nor ninh daaih nor mbuo buatc ninh, mbuo zoux haaix nyungc weic ninh? Mv baac weic Ziouv hnyouv ndaauv zuov jienv mienh goiv hnyouv, weic ninh maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Yie gorngv ziex nzunc oc, haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv mingh. Ninh mbuo ginv sienx Yesu, ginv muangx Yesu nyei waac, ginv zipv Yesu, ginv zipv kuv fienx. Mbuo nyei gong mbuox mienh taux kuv fienx. Mienh nyei gong oc, bun Singx Lingh ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh haih ginv oc, ninh mbuo ndongc haaix haih ginv. Ndaangc mbuo buatc dauh doix mienh oc, ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh nyei. Mbuo buatc taux weic Ziouv hnyouv ndaauv mv dungx laaic duqv gorngv ninh mv daaih dingc zuiz. Weic zuqc Ziouv hnyouv ndaauv oc, mv dungx laaic duqv gorngv oc, mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux, daaih zuov taux mbuo zuonx qiex dangx mbuo se daaih yienc. Hnangv maaih dauh hungh nor mbuo buatc oc, Tin-Hungh gorngv, Meih zuqc daic aqv. Meih zuqc daic aqv. Ninh nyiemv oc, ninh gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv zinh ndaangc yie sienx meih hnangv nor. Ziouv mbuox ninh nyei douc waac mienh gorngv mbuox ninh oc, Yie hiuv duqv ninh zoux nyei. Yie aengx borqv ninh 15 hnyangx, bun ninh ziangh 15 hnyangx. Zinh ndaangc ninh gan longx Tin-Hungh nyei oc, Tin-Hungh borqv ninh 15 hnyangx mingh wuov douc ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh ziangh 15 hnyangx nyei aqv. Hnangv nor nor ninh zoux waaic. Ih zanc se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv mingh ziangh 10 hnyangx nor, maaih camv jienv corc baamz jienv zuiz mingh. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi nor, maaih camv nyei mbuo haih yienc. Maaih deix mienh ndongc naaiv buangh zuqc mv baac mv yienc yaac maaih nyei. Weic zuqc mbuo buatc taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov oc, yiem jienv deic nyuoqc, corc gorngv waac daaih mv yienc nyei jauv. So maaih deix naaiv hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mienh zuqc mingh ndortv deic nyuoqc weic ninh mbuo ginv sienx Yesu. Weic Ziouv, hnangv gorngv lorqc, Ging-Sou ninh gorngv Ziouv mv oix haaix laanh mienh zuqc mietc. Ziouv mv oix yietc laanh mienh zuqc mietc. Ziouv mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc. Deic nyuoqc bun sienx Tin-Hungh mienh yiem, mv baac ninh mv oix bun yietc dauh mienh yiem. Mv baac mienv nyei hungh nyei gong naaic, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh nduov jienv mienh camv-camv nyei mingh caux ninh yiem wuov, liuz bun ninh haih noic duqv deix Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux haaix dauh mienh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc bieqc nor, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Mv daan ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo oc. Ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn zungv zuqc dingc jienv zuiz. Naaic mv zeiz yie gorngv nyei waac, naaic Ging-Sou gorngv nyei waac, naaic dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mbuo ginv sienx Yesu, mbuo ginv mingh ndortv deic nyuoqc, naaic mbuo ginv orqc. Naaic hnangv nor nyei. Naaic mv zeiz longx nyei ginv. Mbuo buatc taux mengh nyei da'nyeic nyungc orqc, Ziouv hnyouv ndaauv, maaih mienh maiv mbenc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Weic zuqc ninh mbuo zuov lauh haic liuz, Ziouv daaih nyei hnoi liuz, ninh mbuo zuov gorngv ninh mbuo mbiex mi'aqv, ninh mbuo mv mbenc jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc. Ndau caux ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Bide gorngv mengh nyei gorngv taux gorngv Ziouv daaih nyei hnoi hnangv Baulo gorngv yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'nyeic gorngv, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Bide gorngv fih hnangv nyei, caux jienv Baulo gorngv fih hnangv nyei. Gorngv nyei eix leiz, maaih eix leiz gorngv siepv-siepv nyei liemh zeih. Janx-zaqc naaic ninh mbuo mv mbuox meih gorngv ninh mbuo haaix zanc daaih. Mv baac janx-zaqc naaic liemh zeih siepv-siepv nyei bingx jienv daaih. Mv baac meih zoux ba'ziouv mienh, meih zuqc zanc-zanc mbungh jienv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Lungh orqc, mbuo buatc taux lungh njunh njunh, yiem lungh nyei douz buov nzengc, yiem yietc nyungc-nyungc orqc, ndau-beih caux ndau nyungc-nyungc zuqc douz buov qui nzengc. Zinh ndaangc Tin-Hungh dingc zuiz wuov nzunc orqc, longc wuom yiemx lungh ndiev. Mv nzunc Tin-Hungh orqc longc douz buov qui nzengc. Mbuo buatc taux benx fangx bun mbuo cing nyei gorngv taux nyungc-nyungc zuqc buov nzengc nyei, yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc zuqc buov nzengc. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo nzauh gorngv, o, gu'nguaaic maaih domh hlaax domh hleix ndortv njiec mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo nzauh jienv gu'nguaaic lungh wuov, mbuo buatc lorqc, hleix hlaax yiem gu'nguaaic lungh naaic maaih ziex nyungc douz haih ndortv zuqc njiec mbuo nyei deic-bung, ndortv njiec mbuo nyei naaiv lungh ndiev. Yietc norm ndortv zuqc naaiv zungv haih buov nzengc ziangh norm deic-bung nyei orqc. Ninh mbuo nzauh jienv naaic. Mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv orqc, mbuox mbuo gorngv dongh ninh daaih wuov nzunc orqc, lungh caux ndau nyungc-nyungc ziouc buov qui nzengc. Benx fangx bun cing mbuo gorngv orqc, nyungc-nyungc zuqc buov, maiv maaih nyungc zengc njiec. Mbuo janx mbuo nzauh taux gorngv maaih domh mborqv jaax nuclear weapon orqc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo buatc taux lungh ndiev ninh mbuo nzauh jienv gorngv maaih domh, ih zanc ninh mbuo maaih nyungc domh yunh naaiv buonv njiec nor, ziangh laangz ziangh norm deic-bung haih waaic nzengc. Ninh mbuo nzauh jienv naaic. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo setv mueiz nyei hnoi hnangv naaic. Bun mbuo mangc taux da'nyeic Bide Sou da'faam zaang ziepc yietv gorngv, naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nyungc mienh? Meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh fai haaix nor ziangh, haaix nor zoux? Oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh yaac gan longx Tin-Hungh. I nyungc orqc, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei coc, zuov jienv nyei coc naaic mbuo zuqc zoux i nyungc. Zuov jienv Yesu daaih fai zuov jienv mbuo nzuonx seix mingh buangh Tin-Hungh naaic, mbuo zoux i nyungc, oix zuqc zoux cing-nzengc yaac zuqc gan longx Tin-Hungh. Bide mengh mengh nyei gorngv Yesu daaih nyei hnoi naaic, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, duqv caux ninh yiem. Mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc mietc. Mbuo buatc taux orqc, mv zoux cing-nzengc, mv gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc mietc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor orqc. Naaiv jienv gorngv mbuox mbuo, ninh orn muangx haiz sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux nyei mienh, dongh yiem naaiv mbu'ndongx nyei ziangh hoc, yiem i gitv lungh ndiev ih zanc ziangh hoc. Mv norm ziangh hoc ih zanc mbuo yiem jienv ziangh hoc naaiv orqc, ndaangc Yesu daaih fai ndaangc mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaiv orqc, mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux, mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Oix zuqc zoux cing-nzengc yaac gan longx Tin-Hungh zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv mbuo yiem sunx nyei mienh nor, yiem sunx nyei mienh mbuo zuqc diev jienv, zuqc zoux longx nyei sic, mv duqv zoux dorngc hungh jaa. Aav dangh nor zoux dorngc hungh jaa, ninh mbuo zorqv jienv mbuo, mbuo mv duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux nyei, oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv Ziouv mv gaengh daaih ndaangc mbuo daic, mbuo duqv goiv yienc orqc, daic mingh nyei mienh nangh daaih gapv jienv ninh mbuo lingh wuonh. Ziouv daaih nyei ziangh hoc, mbuo qiex dangx norm ziangh hoc, haaix dauh mienh daic liuz jiex daaih ziangh hoc, ninh mbuo qiex dangx sin biopv njiec ndau, lingh wuonh caux Ziouv yiem, lingh wuonh nzuonx yiem caux Ziouv yiem orqc. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin duqv nangh daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Ziangh jienv nyei mienh oix aengx duqv goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv nor. Yesu daaih da'nyeic nzunc hnangv nor. Mv baac se gorngv ndaangc Yesu daaih mbuo nzuonx seix wuov zanc, qiex dangx wuov zanc, Baulo ninh gorngv, haaix dauh qiex dangx wuov zanc orqc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, sienx Yesu mienh. Mv sienx Yesu nyei mienh, lingh wuonh zuqc mingh yiem yiemh gen fai mbuo mienh waac gorngv heuc deic nyuoqc. Hnangv nor, liuz mbuo buatc taux naaic mengh nyei oc, hnangv nor gorngv taux naaic. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv Ziouv mv gaengh daaih ziangh hoc, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux, zoux cing-nzengc. Cing-nzengc joux waac naaic, mbuo hiuv duqv oc. Cing-nzengc naaic yietc jorqv wuom, yietc zaanv wuom, dapv jienv wuom oc, mbuo buatc wuom nzang nyei oc, mv maaih la'fapv nor gorngv, o, cing-nzengc nyei. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc mbuo mv duqv bun wuov baamh gen nyei orqv nyei sic, waaic nyei sic guoqv zuqc mbuo. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Maaih leiz gorngv baamh mienh zoux waaic sic, guei baamh gen nyei jauv, mbuo maiv dungx zoux. Mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv dungx zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz oc. Yie gorngv nangv nyei hnangv nor. Mbuo gorngv deic nyuoqc nyei zuiz hnangv nor, zorqv mbuo mangc taux da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang, ninh gorngv zinh mengh nyei. Baulo gorngv zoux nyungc zuiz nyei mienh mv dungx buatc tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv nor mbuo zuqc simv jienv, mbuo maaih qiex maaih qangx, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Ninh gorngv oix zuqc zoux cing-nzengc, mv daan hnangv, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Zoux cing-nzengc mienh daaih gan longx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv nor gan longx Tin-Hungh oc. Gan naaic mbuo buatc nyei oc, Yesu gorngv, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh zuqc hnangv nor zoux. Gan naaic hnangv mbuo buatc taux loz-hnoi mbuo deic-bung, mbuo hiuv duqv nyei oc, hnangv mbuo yangh jauv mingh wuom-bamc ndorngh nyei dorngx, mbuo buatc mbiaangc, mbuo buatc maaih ziex nyungc nyei oc, yie caaiv haaix, meih caux jienv yie caaiv wuov oc. Mbuo hiuv duqv naaic saah oc. Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mv zeiz zuotc mienh waaic nyei mienh, mv zeiz zuotc dongh mv sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz zuotc jaav nyei mienh, mv baac mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Hnangv nor nor, da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 12 taux 14 gorngv, zuov jienv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux. Hnangv nor mbuo zuov jienv oc, mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo zuov jienv weic zuqc ninh daaih nyei hnoi naaic maaih i nyungc. Dorh sienx Yesu nyei mienh tin-dorngh fai siemv zuiz oc, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi taux siepv. Wuov norm hnoi lungh zungv oix zuqc douz buov qui nzengc. Lungh nyei nyungc-nyungc yaac zuqc buov nzengc. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau. Yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Yiem tin-dorngh mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh oc, yiem tin-dorngh nyei mienh mv maaih zoux waaic nyei mienh. Meih mv haih zoux waaic liuz duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo buatc taux yiem tin-dorngh weic zuqc duqv Tin-Hungh fioux liuz mbuo duqv siang-sin, siang-maengc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Weic naaic ninh gorngv yiem wuov tin-dorngh siang-lungh siang-ndau nyei dorngx oc, kungx zoux horpc nyei jauv mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo yiem nyei dorngx mv maaih yietc dauh mienh gorngv-baeqc. Mbuo hnamv gaax, maaih norm jiu-baang mv maaih yietc dauh gorngv-baeqc nor, mbuo hnamv gaax haaix nyungc jiu-baang oc? Mv maaih dauh gorngv-baeqc, mv maaih dauh gorngv huaangv, mv maaih dauh gorngv jaav. Maaih norm jiu-baang oc, mv maaih dauh baamz zuiz, mv maaih dauh zoux zuiz. Mbuo hnamv gaax, mbuo haaix nor ndongc haaix longx? Yiem tin-dorngh naaic mbuo hnangv nor. Mbuo mv zuqc longc mba'hnoi weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei njang. Mbuo mv maaih butv baengc nyei jauv. Mbuo mv zuqc daux gaux weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem wuov. Mbuo mv zuqc hnangv nor tov. Mbuo mv maaih dorngx mun, mbuo mv zuqc daic, mv zuqc kouv. Yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz njien-youh. Mbuo hnamv zaaic nyei. Hnangv nor ih zanc mbuo diev jienv deix naaic, mbuo mv gaengh mingh mbuo naaiv mbu'ndongx nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh duqv taux wuov naaic, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Ninh gorngv oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc. Ninh gorngv nzunc oc, mbuo hnangv nor ziangh, hnamv nyei gorx-youz, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh yaac zoux horpc, yaac caux ninh horpc. Zoux cing-nzengc maiv maaih dorngx nqemh yaac zoux horpc. Sienx Yesu maiv caux mv sienx Yesu nyei mienh, mbuo buatc Ziouv daaih naaic ninh mv duqv fih hnangv. Sienx caux mv sienx yaac mv zeiz mingh yietc norm dorngx fih hnangv, hnangv mbuo baaux nyei nzung nor orqc. Maiv sienx se benx siemv zuiz nyei hnoi Yesu daaih naaic hnangv nor. Gamh nziex nyei mienh naaic dorh Yesu daaih siemv zuiz nyei hnoi naaic hnangv nor. Weic naaic mbuo buatc mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh gamh nziex gorngv lungh ndiev maaih wuov hlaax caux hleix ndortv zuqc mbuo naaiv deic-bung, ndortv zuqc lungh ndiev liuz bun lungh ndiev zuqc waaic. Mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv Yesu daaih ziangh hoc naaic zuqc siemv zuiz nyei hnoi. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, Yesu daaih naaic zoux mv benx gamh nziex nyei hnoi, benx a'hneiv orn-lorqc nyei hnoi. Sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv nyei hnoi, weic zuqc hnyouv mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi siang-lungh siang-ndau kungx zoux horpc nyei mienh duqv yiem nyei dorngx. Yie hnamv zaaic taux naaiv dorngx orqc, mv maaih zuqc haaix nyungc nzauh. Yiem naaiv nor mbuo mv zuqc maaih mienh zoux waaic nyei dorngx. Hnamv zaaic hnamv gaax mbuo nyei laangz orqc, mbuo yiem mv diuh jauv nor maiv mienh zoux waaic nor, mbuo hnamv gaax ndongc haaix longx kuh yiem gorqv, nzuonx biauv zungv haiz a'hneiv. Mv baac maaih yietc buonc mienh zoux waaic yiem mbuo jauv orqc, yiem mbuo laangz, yiem mbuo diuh jauv, mbuo cingx haih kouv gorngv mv fungc aqv. Nzuonx mbuo biauv mbuo cingx haih mv oix gorx. Mv baac yiem tin-dorngh orqc, mbuo mv zuqc hnangv nor. Zuov jienv mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc naaiv oix zuqc zoux cing-nzengc, oix zuqc maiv maaih dorngx nqemh, oix zuqc zoux horpc Ziouv. Naaiv hungh hec gorx yie mv zuqc porv orqc. Zoux cing-nzengc nyei mienh hnangv nor, mbuo simv jienv zuiz. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc benx zuiz mbuo simv jienv. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei naaiv, Ging-Sou heuc mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux nyei. Haaix nyungc zuiz dongh mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh wuov nyungc, mbuo zuqc simv jienv. Mv baac daaux nzuonx ih jaax hnoi orqc, maaih mienh nduov ninh mbuo ganh mingh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Maaih deix ninh mbuo Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, maaih deix gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei mienh. Mv baac dorh duqv mingh wuov deix, dongh ei jienv Zaangc Diex za'eix zoux wuov deix. Yesu ganh gorngv hnangv nor oc. Hnangv nor nor mbuo gengh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv, oix zuqc zoux maiv maaih dorngx nqemh. Naaiv Tin-Hungh maiv dorngx nqemh nyei jauv. Liuz mv daaih hnangv mbuo zuqc zoux horpc Ziouv, horpc Ging-Sou nyei waac nyei. Hnangv nor mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Gorngv taux naaiv oc, yie taux Ezra mi'aqv oc. Liuz taux Ezra mi'aqv, liuz hnamv daaih taux mv norm hiaangx jomc nor muangx dorng yietc buonv Ging-Sou aqv. Yiem 10 hlaax jiez gorn taux 12 hlaax nor, 3 hlaax nyei haih muangx duqv dorng yietc buonv Ging-Sou nyei. Mbuo buatc taux Ezra ninh nyei maengc ninh gorngv, da'yietv ninh hoqc Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic ninh dorh Tin-Hungh waac daaih ei jienv zoux yiem ninh nyei maengc. Da'faam oc, ninh dorh ninh nyei waac mingh njaaux mienh, njaaux ninh hmuangv doic, njaaux ga'hlen nyei mienh dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo dorh mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh waac. Kuv fienx naaiv camv nyei, ninh mbuo buatc taux meih nor oc. Ninh mbuo buatc taux meih ziex nyungc naaic, hnangv yie gorngv maaih dauh janx ninh mv sienx Tin-Hungh oc. Yie gorngv yie mbuo, yie buangh ninh, yie gorngv mbuox ninh buangh i nzunc ninh, buo nzunc oc, buangh buo nzunc ninh. Yie gorngv mbuox ninh, yie heuc meih mv hnoi nor, yie gengh doix jienv hnoi heuc. Mv hnoi yie heuc meih, yie doix jienv heuc, yie gorngv mbuox ninh, meih jangx duqv haaix, yie heuc. Ninh hiuv duqv yie zoux haaix nyungc gong, yie gorngv mbuox ninh oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei janx, mv baac se gorngv meih gorngv meih ei jienv meih zoux nyei, ninh mbuo buatc gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Yie mv maaih qangx gorngv liuz ninh mbuo muangx gueic jienv ndau zipv Tin-Hungh lorqc. Mv baac ninh mbuo zieqv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, naaiv mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac, yiem mbuo nyei biauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo mingh saau lomc yaac fih hnangv nyei. Mbuo mingh ndoqv yaac fih hnangv, mbuo mingh poux yaac fih hnangv, mbuo mingh zoux gong yaac fih hnangv. Mbuo nyei maengc sienx Tin-Hungh mienh naaic, oix zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac. Se gorngv mbuo haih hnangv nor ziangh yiem mbuo laangz nor, yiem mbuo jiu-baang naaiv, se gorngv mbuo mouz laanh mienh, mouz buonc mienh hnangv nor ziangh nor, mingh taux haaix ndau baac mbuo gorngv sienx Yesu mienh hnangv norm jiu-baang. Mv zeiz maaih yietc buonc mienh zoux dorngc nor, ninh mbuo ki Tin-Hungh nyei mienh, ki jiu-baang. Mbuo buatc oc, mienh ki gorngv mbuo nyei Tin-Hungh gorngv daaih ndongc naaiv lauh mv buatc daaih. Mbuo Tin-Hungh gorngv dingc zuiz, yie mbuo zoux zuiz mv buatc dingc. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo daaux nzuonx horpc zuqc zieqv duqv en zingh, daaux nzuonx ninh mbuo ki Tin-Hungh. Mbuo buatc taux da'faam nyungc, Ziouv hnyouv ndaauv weic bun mbuo duqv njoux. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 15 yiemc gorngv, oix zuqc funx mbuo nyei Ziouv zoux hnyouv ndaauv weic bun meih mbuo maaih qangx duqv njoux, hnangv mbuo hnamv haic nyei youz Baulo longc Tin-Hungh ceix nyei cong-mengh fiev fienx mbuox meih mbuo wuov nor. Ziouv hnyouv ndaauv weic bun mbuo duqv njoux, weic bun mbuo maaih qangx sienx Yesu, bun mbuo maaih qangx mbuox mienh taux Yesu. Yie hiuv duqv Ziouv ndaauv bun taux yie weic taux nyei youz oc. Nyei youz janx buonv liuz ninh haih daic nyei nor oc. Nduqc nyungc yie hnamv taux ninh gorngv, Ziouv aah, tov Ziouv hnyouv ndaauv deix bun maaih dauh mienh mingh gorngv mbuox ninh taux kuv fienx nyei jauv, bun ninh mv duqv gaengh daic, bun yie mbuo ndongc haaix gorngv mbuox dangh ninh. Weic zuqc zinh ndaangc ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei oc, ninh gorngv ninh ziouc wuom nyei leiz nyei, mv baac ei yie mbuo mangc naaic, ninh nyei maengc mv doix-diuc dorh sienx Yesu nyei mienh. Ninh zoux nyei sic naaic mv doix-diuc sienx Yesu mienh. Mv baac daaih caux jienv yie mbuo yietc biauv mienh mingh buoqc zaangc nyei, ziouc wuom nyei leiz nyei, mv baac ninh ziangh mv puix sienx Yesu nyei mienh, ziangh mv doix-diuc Ging-Sou. Yie mbuo hiuv duqv naaiv nyei. Dongh mbuo yiem ga'hlen nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Ninh yietv zuqc hnangv nor liuz oc, janx gorngv, O, lungh hmuangx gorx, zinh ndaangc mv haih dorh ninh mingh norm biauv, nzauh jienv ninh haih daic. Yie mbuo heuc nyei janx-doic heuc daaih mangc gaax, yiem ndie-sai biauv maaih dauh janx, dongh gorngv kuv fienx nyei janx, chaplain naaiv nyungc, haih mingh mbuox ninh nyei fai? Liuz wuov nzunc hnoi naaic yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo hlo huaang za'zaang nzuonx daaih, meix mingh taux wuov mienh oc, caux jienv yie mbuo nzuonx daaih, ninh nzuonx ninh mbuo biauv, yie nzuonx naaiv daaih liuz, nqa'haav meix mingh taux mangc ninh caux jienv nyei maa nyei nziex oc, mingh taux mangc nyei youz. Ninh ndiux jienv wuov oc, ndiux jienv wuov hieqv guinh mingh guinh daaih, mv haih gorngv waac, jaang dorh jienv ziex nyungc. Meix naaic gaax ninh, Se gorngv ih hnoi meih nzuonx seix, ninh haih daic nyei oc. Ih hnoi meih nzuonx seix, meih hiuv duqv dingc meih mingh tin-dorngh nyei fai? Mv hiuv. Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv dingc. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx Yesu mienh oc, mbuo mv hiuv duqv dingc, mbuo zuqc naaic mbuo ganh, oix zuqc kauv ganh nyei hnyouv mangc gaax mbuo gengh sienx nyei fai. Zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo mv zuqc cai, weic zuqc ninh mbuo maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux zorng-zengx hnangv njiec dingc nor. E^fe^so Sou ninh gorngv oc, Singx Lingh zoux hnangv njiec dingc, hnangv mbuo mienh gorngv auv daaih maaih jienv jiem, dangh jienv jiem, dangh jienv mbu'ndongx nzaeng, ninh mbuo mv zuqc cai gorngv ninh mbuo mienh gorngv ziangh ninh mbuo mi'aqv. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong nyei mienh, ninh mbuo mv zuqc cai gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx. Mbuo mingh zoux waaic, mbuo haiz mbuo hnyouv mbokv mbokv nyei, oix daic nyei oc, haiz hnyouv haih ndutv nyei. Mbuo bieqc zuqc haaix norm dorngx mv horpc zuqc mingh, mbuo haiz mbuo hnyouv gengh mv benx yiem, weic zuqc Singx Lingh zoux gong. Mbuo yietv zoux zuiz nor, mbuo haiz hnyouv mbokv mbokv nyei, haih daic nyei oc. Fai gorngv mbuo bieqc taux norm dorngx mbuo mv zoux oc, mv baac mienh zoux zuiz nyei dorngx mbuo mv haiz mv kuh yiem. Yie jiex daaih norm buoqc zaangc yie duqv taux hnangv nor. Yie yietv taux norm dorngx hnangv, yie haiz mv benx yiem gorngv fungc aqv. Liuz 10 buon, 20 buon yie yiem mv duqv oc, yie zuqc cuotv oc. Pou-tong mienh oc, ndaam mengh sienx Yesu deix, ninh haiz mv benx hnyouv, ninh ziouc gorngv taux naaic gorngv ziex nyungc, mv baac yie oc, haiz mv zeiz hnangv nor. Hiuv duqv gorngv Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv naaic, ninh gorngv jienv mbuox mbuo naaic mv zeiz. Singx Lingh ninh gorngv nyei qiex naaic mv zeiz gorngv hnangv maaih mienh haiz laaic duqv mbui oc, faix nyei qiex bun meih gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mv gunv mbuo m'jangc sieqv fai se gorngv mbuo longc jaa-sic nyei mienh oc, mbuo longc jaa-sic mienh mbuo koi oc, mbuo zatv jienv mingh, zatv jienv mbuo jaa-sic mingh oc. Mbuo haiz maaih nyungc sic yiem mbuo hnyouv oc, mbuo yietv zatv ov mv benx nyei sic oc, mbuo haiz mbuo hnyouv mbokv mv mbokc nyei aqv. Maaih nyungc yiem naaiv haih nduov, naaiv jaa-sic naaiv longx gorx bun mbuo oc. Mv baac maaih mienh haih longc naaiv jaa-sic mv daan gorngv benx inv zoux waaic, mv baac ninh mbuo haih mangc waaic nyei sic. Weic naaiv oc, yie mbuo nyei biauv mienh yietc zungv mienh oc, haaix dauh mangc haaix nyungc baac yie mbuo hiuv duqv nzengc. Yie mbuo zoux daaih naaic hnangv nor zoux oc. Haaix dauh mangc, yie nyei dorn mangc nyei ga'naaiv, yie nyei die mangc nyei ga'naaiv, haaix nyungc baac yie mbuo hiuv duqv ninh mangc haaix nyungc nyei. Weic zuqc yie mbuo oix laanh goux jienv laanh mv bun ninh mbuo mangc waaic sic. Weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex gorngv, Yopv yaac gorngv, yie goux jienv yie m'zing bun yie mv mangc waaic sic. Maaih mienh camv gorx yiem mbuo deic-bung oc, weic mv deix jaa-sic mangc waaic sic, dorh ndortv deic nyuoqc nyei sic yiem ninh mbuo mangc nyei jauv. Naaiv naaic mbuo gengh oix zuqc goux jienv yaac Ziouv naaic ninh hnyouv ndaauv weic bun mbuo duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oc, mbuo zuqc hnangv nor ziangv, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv bun mbuo mangc taux mengh nyei. Bide gorngv nyei naaic, ninh gorngv, Ziouv mv gaengh daaih sienx Yesu mienh naaic, mv dungx zoux waaic. Ziouv mv gaengh daaih naaic, mbuo sienx Yesu mienh mv dungx zoux zuiz. Ziouv mv gaengh daaih naaic, mbuo mv dungx muangx jaav nyei mienh nduov mbuo. Ih zanc mbuo haiz oc, mienh zoux waaic mienh nduov mienh mingh zoux waaic. Aav dangh ninh gorngv jienv nyei naaiv oc, o, zoux nyungc zuiz ndortv deic nyuoqc lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv gorngv zoux nyungc zuiz ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Mv baac ninh gorngv zoux duqv nyei lorqc. Maaih mienh guanh mv guanh nyei mingh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv baac mbuo mangc taux aav dangh ninh taux wuov yie daaih porv gauh mengh deix. Yiem wuov da'nyeic Bide Sou oc, da'3 zaang 16 yiemc gorngv, yiem Baulo fiev nyei zeiv-zeiv fienx ninh yaac gorngv taux naaiv deix jauv. Fienx gu'nyuoz maaih deix gorngv duqv aqc duqv mengh, weic zuqc jangx jienv oc, Baulo naaic benx kauv hoqc nyei mienh, benx Faa^li^si mienh, maaih cong-mengh nyei mienh. Bide naaic lorz mbiauz nyei mienh hnangv. Baulo fiev duqv ndo gorx ninh zungv hnamv zaaic mv deix jauv. Aengx maaih deix mienh hiuv duqv mv toux liuz, ninh mbuo hiuv duqv mv toux, ninh mbuo hnangv naaiv zoux oc, weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou liuz ninh mbuo aaux Ging-Sou, ninh mbuo pienx Ging-Sou. Ih zanc naaic maaih jaav nyei mienh hnangv nor, maaih deix ninh mbuo gengh mv hiuv duqv Ging-Sou, ninh mbuo porv dorngc yaac maaih nyei. Maaih deix ninh mbuo gengh mv hiuv daaih liuz ninh mbuo aaux Ging-Sou, mv zeiz gorngv hnangv nor aaux, hnangv nor aaux Ging-Sou oc, weic benx jaav nyei waac, ninh mbuo ziouc zoux bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Aaux Ging-Sou mienh zuqc mietc naaic, ninh gorngv oc. Naaiv mbuo haaix dauh jaav nyei mienh, njaaux jaav leiz nyei mienh oc, Ging-Sou gorngv zuqc mietc. Hnangv nor mbuo mv gamh nziex taux oc, meih njaaux jaav weic naaiv. Yesu daaih gorngv oc, mbuo haiz yie daux gaux nzunc nzunc gorngv, tov Ziouv bun yie maiv dungx pien yaac maiv dungx pienx. Weic zuqc se gorngv yie hiuv duqv zien nyei oc, mv baac yie maiv doic njaaux, maiv doic gorngv taux pienx aaux Ziouv nyei waac zuqc mietc nyei zuiz. Hnangv nor naaic, haaix dauh haih gaamv duqv oc, gorngv aaux Tin-Hungh nyei waac, maiv doic gorngv zien leiz, gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz oc. Baulo fiev nyei naaic aqc duqv bun mv kauv hoqc nyei mienh. Meih doqc Lomaa Sou meih hiuv duqv oc. Liuz mv baac mbuo buatc taux zorqv mbiauz mienh nor, ninh mbuo longc waac aengx gauh liangv deix nyei waac bun taux ninh mbuo, Weic mv hiuv zien leiz nyei mienh aeqv, ninh mv haih sienx wuonv. Naaiv hnangv nor, mv hiuv duqv zien leiz mienh mv haih sienx wuonv zien leiz. Sienx mv wuonv nyei mienh ninh mbuo haih aaux Ging-Sou. Aaux zien leiz nyei mienh benx jaav nyei mienh. Ninh mbuo pienx fai pien Ziouv nyei waac zoux bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Mv hiuv duqv zien leiz mv haih ziangh ei zien leiz. Mv hiuv duqv zien leiz mv haih buoqc zaangc. Zaangc zienh nyei mienh naaic guaih zaangc, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc guaih zaangc duqv nyei oc. Zaangc zien wuov dauh Ziouv naaic mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih zaangc. Weic naaiv sienx Yesu mienh naaic mbuo zoux haaix nyungc gorngv mbuo zanc-zanc gorngv heuc mbuo daaih hoqc Ging-Sou. Mbuo mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx zungv heuc mbuo daaih hoqc Ging-Sou. Mbuo mv kungx zungv heuc mbuo doqc Ging-Sou oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien waac zien leiz, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv haih hnamv Ziouv. Mbuo mv haih hnamv Ziouv, mbuo mv haih eix Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv sienx Ziouv naaic yie gorngv liuz naaiv deix waac yie duqv njoux mi'aqv loh, yie mingh tin-dorngh aqv, yie gorngv liuz naaiv deix waac. Se gorngv mbuo lorz duqv buatc naaic yiem Ging-Sou nor, gunv mbuo, gunv bungx hnyouv naaic. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo goiv nzamc mv deix waac dongh mienh dorh mbuo gorngv deix naaic, mv zeiz bun mbuo duqv njoux. Longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc dongh mbuo gorngv nyei, doix-diuc dongh mbuo sienx nyei benx mbiuv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Daix mienh nyei mienh goiv hnyouv daaih gan longx Ziouv. Pienx mienh nyei mienh oc, pienx nyaanh nyei mienh jaauv nyaanh nzuonx yiem naaiv siou zingx nyei mienh, siou nzou mv zingx mienh guangc jienv nyaanh gan longx Ziouv. Yietc zungv bun mbuo mangc taux goiv yienc nyei maengc. Mv dungx laaic duqv gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv, yie gorngv liuz naaiv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz naaiv deix waac buov liuz mienv, oix zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux aqv, zuov jienv Yesu daaih duqv mi'aqv. Naaic mv zeiz sienx Yesu, mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Loz-hnoi mbuo gorngv laaic duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, zorqv mbuo zaah Ging-Sou mbuo buatc taux aqv. Haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac hnangv wuov nor zoux. Yietc zungv maaih mbiuv gorngv taux gorngv mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic. Mbuo mv haih sienx Yesu liuz zoux doix-dekc Yesu nyei jauv nyei. Naaiv hnangv naaic gorngv naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic mv haih. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac oc. Liuz bun mbuo ganh kauv longx deix mbuo ganh nyei maengc. Naaiv mbuo gorngv taux naaiv zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv gengh biux mengh taux zien hnamv bun taux mbuo. Mv zeiz nor hnangv mienh oc, sueih binc mienh zoux haaix nyungc waaic sic baac sueih binc ninh mbuo zoux. Ninh mbuo ndortv deic nyuoqc zuqc yie zungv mv gunv. Mbuo hnamv daaih naaic mienh gengh hnamv mbuo nyei fai? Fai gorngv mbuox mbuo mv duqv mingh deic nyuoqc nyei zuiz, mv duqv mingh deic nyuoqc nyei jauv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx, nzauh heix zaih bun mbuo. Se gorngv mbuo qiex dangx liuz naaic mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac mv haih tengx mbuo, nduqc nyungc mienh haih zoux mbuo naaic biopv njiec ndau hnangv, fai dorh mbuo mingh zangx jienv hnangv. Mienh mv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo. Mienh zoux naaic nduov ganh hnangv oc. Meih zoux ndongc haaix mv zoux mv benx nyungc. Weic zuqc mv maaih mienh haih zoux haaix nyungc weic meih qiex dangx nyei ziangh hoc naaic zaih mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, maaih deix mienh ninh mbuo daic mingh ninh mbuo corc laaic duqv mienh haih fungx ninh mbuo hnangv zinh ndaangc sienx mienv nor nor oc. Sienx Yesu mienh naaic qiex dangx wuov zanc, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, dongh meih tau nqa'haav laai diemv qiex, meih nqipv meih nqa'haav laai norm m'zing, meih nungx daaih oc, buatc deic nyuoqc fai buatc tin-dorngh yiem meih ziangh seix, meih sienx Yesu fai mv sienx Yesu. Naaic hnangv nor, mv daan gorngv meih sienx fai mv sienx, mv baac meih ei jienv Yesu fai mv ei oc. Maaih deix gorngv yie sienx nyei lorqc, yie hnamv sienx aac. Mbuo oix ki Yesu hnangv maaih dauh janx-zaqc nor, fai mbuo oix mbuoqc Yesu hnangv maaih dauh janx-zaqc nor, mbuo haih ginv nyei bun taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Da'feix nyungc oc, Ziouv hnyouv ndaauv mbuo zuqc mbungh longx. Ziouv hnyouv ndaauv bun mbuo naaic mbuo zuqc mbungh longx. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc gorngv, Hnamv haic nyei zuangx gorx-youz aac, meih mbuo zungv hiuv naaiv deix sic. Hnangv naaic, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov meih mbuo. Gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic ziouc bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv yie zorqv faaux an jienv nyei Facebook oc. Weic zuqc yie doqc taux mv yiemc Ging-Sou buatc nqaengc gorx ih jaax hnoi nyei mienh, yietc mouh yietc setv nuqv taux ih jaax mienh. Hnangv Bide gorngv mbuox 2000 hnyangx nyei ziangh hoc, yie gorngv mbuox mbuo ih zanc, hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh hnamv mbuo nyei orqc. Yie gengh hnamv mbuo cingx daaih mbuox zien leiz mbuo. Maaih mienh hnamv nor, mv mbuox mbuo zien leiz naaic mv zien hnamv. Hnamv mbuox mbuo zien leiz, zuov taux mbuo taux tin-dorngh nor, mbuo hiuv duqv haaix dauh hnamv mbuo. Yiem naaiv baamh gen mbuo laaic gorngv mienh hnamv daaih gorngv mbuo nor, mv baac mbuo taux tin-dorngh mbuo hiuv duqv oc. Bide kuinx sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc faix fim nyei. Hnangv nor faix fim oc. Mbuo yiem nyei lungh ndiev mbuo gengh gauh fatv oix zuqc faix fim. Mv dungx bun zoux waaic nyei mienh nduov mbuo gan jienv zoux waaic sic. Mingh taux ndaauv baac yie gorngv yie zuqc simv oc. Yie mbuox mbuo norm buoqc zaangc yie zuqc simv oc. Yie haiz mienh ziangh guanh nyei mienh gorngv taux zoux waaic nyei sic, ceng zoux waaic nyei sic, ndaam mengh sienx Ziouv mienh ceng zoux waaic nyei sic. Mv dungx bun njaaux jaav nyei mienh nduov zuqc mbuo. Mv dungx bun gorngv jaav nyei mienh nduov zuqc mbuo. Mv dungx bun aaux Ging-Sou, pienx Ging-Sou nyei mienh nduov zuqc mbuo. Mbuo ganh zuqc zaah mangc. Oix zuqc goux longx ganh nyei hnyouv, goux longx ganh nyei maengc, goux longx ganh mv bun waaic nyei sic, bun mienh zoux waaic sic nduov zuqc mbuo nyei hnyouv, nduov zuqc mbuo nyei hnyouv ndortv nor. Mbuo mienh nyei waac gorngv nduov zuqc hnyouv ndortv, ndortv hnyouv nyei mienh maaih camv nyei haih ndortv dongh ninh mbuo sienx nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh bun waaic nyei sic nduov zuqc ninh mbuo. O, zoux waaic sic buatc ndongc naaiv duqv longx. Zoux waaic sic mienh duqv nyaanh ndongc naaiv camv. Mbuo niouv jienv cie ndongc wuov gox nyei cie, mangc gaax nyei cie duqv 22 hnyangx aqv. Ditv daaih mbaeqv ditv haih daic nyei, nyei sieqv gorngv mbuox yie, daaih haih daic nyei mv baac daaih. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, nyungc-nyungc yie ziangh nyei maengc, mbuo yiem naaiv meih hiuv duqv nyei oc. Nyungc-nyungc yie zoux nyei, nyei seix naaiv oc, yie funx mingh funx daaih nyei seix naaic, yie mv hnamv jiex gorngv yietc nyungc jiex nyei seix, yie yietc nzunc jiex yie nyei maengc, yie zoux daaih hoic mienh, liuz bun yie duqv longx, bun yie duqv nyaanh fai bun yie duqv haaix nyungc gauh longx deix yie nyei maengc, yie jangx duqv jiex nzunc. Yie gorngv mbuox nyei doic, maaih dauh doic nyei, dinh dauh doic yie gorngv mbuox ninh oc, yie wuov zanc yie faix nyei, yie buatc yie mbuo laangz mienh hopv diuv daaih oc, mborqv ninh mbuo auv, caux ninh mbuo zoux nzunc, ninh mbuo fu'jueiv nyaiv gorx yie, yie mbuo laangz. Yie mv sienx Tin-Hungh, mv baac yie gorngv nyei seix yietc liuz hopv diuv. Yie hnangv nor hnamv oc. Yie gorngv mbuox maaih deix mienh, yie gorngv yie dingc ziangx hnangv wuov Ndaa^ni^en nor gorngv mv hopv diuv, mv buov mbiaatc. Maaih deix mienh jatv yie, maaih deix corc ki. Ninh mbuo gorngv, meih haaix nor gorngv daaih mienh haiz taux nor mienh jatv daic meih. Yie haih souv jienv mbuo nza'hmien gorngv mbuox yie seix mienh, yie mv hopv jiex yie aax diuv, yaac mv buov yietc nzunc mbiaatc jiex. Mv baac yie hnamv taux jiex gorngv yie naaic zoux haaix nyungc waaic daaih pienx mienh weic duqv longx. Maaih camv nzunc nyei oc, Janx tuix dorngc nyaanh bun yie, yie dorh mingh nzuonx bun ninh mbuo. Maaih nzunc nor, yie nyei maengc jangx zuqc nzunc naaiv, yie siou lauh jiex naaic, yie huaang jienv mingh, Janx tuix nyaanh daaih yie mv saauv oc, dapv jienv mbuoqc. Yie dorh jienv mingh liuz, aav dangh mingh liuz lauh nyei oc, nzuonx daaih yie zorqv daaih saauv yaac jiex bun ninh mbuo naaiv, bun ninh mbuo tuix dorngc. Yie dorh nzuonx bun ninh mbuo, ninh mbuo hnamv zaaix. Camv nzunc nyei, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc naaiv, yie gorngv mbuox mbuo deix zingh ginx naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Mv maaih haaix dauh buatc naaic deix naaic. Mv maaih haaix dauh buatc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc ziangh yiem Ziouv nza'hmien hnangv Yesu buatc nor. Mv maaih haaix dauh baamh mienh buatc. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh siou jienv nyungc-nyungc. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh nzengc nyungc-nyungc mbuox Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, yie guaix office naaic, yie zoux nyei computer, zoux nyei Ging-Sou naaic, mv maaih haaix dauh buatc yie zoux nyei haaix nyungc. Mv baac zinh ndaangc maaih dauh Janx nor, ninh gorngv ninh zoux dorh nzung mienh. Ninh mv zingx oc, ninh koi daaih mangc zuqc mv benx nyei sic yiem ninh nyei computer. Janx zorqv ninh computer mingh bun Janx zaah mangc. Janx naaic ninh, meih mangc nyei fai? Ninh gorngv ninh mv mangc. Janx zorqv ninh bun mienh mangc liuz, Janx gorngv, meih mangc mv benx nyei sic wuov. Zunc cuotv mingh yietc liuz mv bun zoux Tin-Hungh gong. Yietc seix mv bun zoux Tin-Hungh gong aqv oc. Liuz ninh mbuo mv haih fu zoux, ninh mbuo zorqv ga'naaiv an jienv computer. Haaix dauh longc computer ninh mbuo mangc nzengc haaix nyungc. Hnangv yie gorngv, nyei die ninh muoqv ninh nyei phone, haaix zanc baac cuotv nzengc nyei ga'naaiv daaih, yie mangc jienv ninh mangc nyei ga'naaiv oc. Yie gorngv leiz naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc meih zoux nyei. Jienv gorn ninh gorngv, weic naaiv mv dungx bun haaix dauh mienh, haaix nyungc mienh, haaix nzangc mienh, zoux waaic sic nyei mienh nduov mbuo gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic. Mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang horpc zuqc dorh yiemc Ging-Sou, da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc daaih zanc jienv hnyouv, zaangh jienv hnyouv, ziux yie fei fangx. Mv dungx bun haaix dauh dorh haaix nyungc waaic sic nduov mbuo nyei hnyouv, haih ndortv nduov mbuo, haih gan mbuo zoux waaic sic. Mv gunv mbuo zoux gong maaih mienh nduov mbuo, mv gunv mbuo cuotv ndau laangz maaih mienh nduov mbuo, mv gunv mbuo mingh haaix ndau maaih mienh nduov mbuo, mbuo zuqc jangx jienv yiemc Ging-Sou. Weic zuqc haaix nyungc? Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv faaux. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh nduov mbuo nyei mienh, mv bun wuov mienh waaic mienh nduov mbuo oc, nor mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh. Naaiv mbuo mv haih gorngv, yie mv bun mienh nduov yie lorqc, Mv baac yie mv mingh lorz Tin-Hungh, yie mv mingh hoqc Ging-Sou naaic mv haih nyei aqv. Weic naaiv oc, yie se daaih gorngv mbuox mbuo doqc Ging-Sou, daaih doqc Ging-Sou. Yie ndouv mbuo oc, yietc hnyangx oix zuqc zoqc doqc yietc buonv Ging-Sou, muangx yietc buonv Ging-Sou, mv haih doqc nyei mienh muangx. Weic zuqc hnyouv oc, kungx Tin-Hungh waac yiem jienv mbuo hnyouv zanc-zanc naaic, mbuo mv hanc taux baamh gen nyei sic. Yie mbuox mbuo oc, yie muangx jienv daaih taux yie gorngv taux Ezra naaic oc, yie taux zunh doic douh, yie zunh doic douh naaic, taux zunh doic douh naaic, yie doqc taux naaic yie haiz kouv gorx oc. Mv baac zunh doic douh naaic nongx gorx maaih buo doic mienh, Uriah. M'dauh lo naaiv jiez gorn ninh hnamv Tin-Hungh nyei oc, mbuo jangx duqv saah? Hnamv Tin-Hungh nyei mv baac ninh zoux maux bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx, ninh mv horpc zuqc bieqc, ninh bieqc, Tin-Hungh bun ninh duqv gomh huv baengc. Ninh nyei dorn naaic, ninh gorngv, yie nyei die bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx, duqv gomh huv baengc, yie mv bieqc. Ninh nyei fun gorngv, yie nyei ong bieqc duqv gomh huv baengc, yie nyei die mv bieqc, yie mv daan gorngv yie mv bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx, yie dorh yie nyei dorn mingh ziec zienh. Mbuo hiuv duqv haaix dauh nyei hnangv, ninh dorn haaix dauh nyei hnangv? Jiex daaih deix i norm buoqc zaangc yie njaaux taux mbuo nyei, Ahaz. M'dauh hungh, Aa^hapc Hungh nor ni, Yaa^saa^mben Auv nor ni, gorngv mbuox mbuo waaic jiex dauh hungh nor ni, naaic ninh ong naaic gan longx nyei. Mv baac ninh gorngv ninh hnangv nor zoux yietc nyungc kang kang, zunh doic douh naaic ninh njaaux taux naaic bun mbuo mangc taux. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, hiuv duqv Ziouv Giduc caux ninh camv jienv faaux, hiuv duqv zien, hiuv duqv zien leiz haih doix-dekc taux jaav nyei jauv, hiuv duqv zien ziouc mv haih, ziouc bun mbuo haih simv jienv jaav nyei jauv. Mbuo hiuv duqv zien oc, sienx Yesu mienh hiuv duqv liuz mbuo se haih ei oc. Weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo mienh zuqc nduov oc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz. Yie hnamv zaaic maaih mienh gorngv, ninh mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv jienv mengh gorngv naaiv bun mbuo duqv yiem tin-dorngh guoqv nor, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv nyei zuiz nor. Mv baac maaih mienh haih mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, naaic zoux duqv nyei lorqc, meih sienx Yesu. Hnangv nor meih mingh ndortv deic nyuoqc fai oc? Hnangv mbuo naaic taux meih laengz ndortv deic nyuoqc fai? Se gorngv meih gorngv meih mingh ndortv deic nyuoqc nor, naaic zoux duqv nyei lorqc. Mv baac se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih mingh tin-dorngh, meih zoux mv duqv. Naaic zoux naaic meih mv duqv bieqc orqc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, zoux naaiv mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo nyei maengc hnangv nor orqc, mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Ninh gorngv kungx hiuv duqv Ziouv nyei mienh haih longc hnyouv yaac ei zien leiz buoqc zaangc. Yietc zei hiuv duqv. Zoux haaix nyungc mbuo daaih hoqc Ging-Sou orqc? Naaiv 20 hnyangx aqv, maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv camv gorqv, mv baac mbuo cingx daaih hoqc orqc. Yietc zei hiuv duqv. Yie gorngv jiex daaih norm hnyangx orqc, yie zuqc zoqc yie zuqc muangx buo nzunc Ging-Sou. Mv buonv Ging-Sou yie zuqc muangx buo torngx. Weic zuqc haaix nyungc, deix baav mbuo hiuv nyei mv baac mbuo gox daaih jangx mv duqv aqv. Orqc, liuz nor mbuo aengx muangx nzunc nor mbuo aengx hiuv duqv deix liuz, aav dangh mbuo aengx la'kuqv mi'aqv. Aav dangh mbuo doqc nzunc mbuo aengx jangx duqv deix liuz, dangh mbuo la'kuqv mi'aqv. Mbuo zuqc zanc-zanc hiuv duqv, mv hiuv naaic gengh mv haih buoqc zaangc. Kungx hiuv duqv Ziouv nyei mienh haih longc hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc Ziouv. Mv hiuv duqv Ziouv mienh mv haih ei zien leiz buoqc zaangc. Mbuo muangx ninh mbuo lorpc lorpc zorpc zorpc sienx naaiv sienx wuov, ninh zungv mv hiuv duqv ninh sienx nyei jauv zoux gorx. Weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz. Ninh mv zeiz sienx maaih gorn-buonv nyei doz-leiz. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Ndaangc Bide gorngv dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei, ninh gorngv jiez gorn. Jiez gorn ninh hnangv nor gorngv liuz, setv mueiz ninh aengx hnangv nor gorngv daaih zorpc jienv yiem mbu'ndongx. Maaih deix mienh gorngv meih zunh Tin-Hungh nyei waac, douc Tin-Hungh waac gorngv ziex nzunc. Bide oc, doix jangx mbuo doqc ninh gorngv mbu'ziex nzunc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc mbu'ziex nzunc, oix zuqc gan longx Tin-Hungh mbu'ziex nzunc, doix jangx mbuo doqc deix i ziex yiemc Ging-Sou naaic. Janx Meiv Guoqv waac nor gorngv, gorngv maac, gorngv camv, emphasize, weic bun mbuo mv duqv la'kuqv. Naaic gengh jienv haic bun mbuo hnangv nor. Weic naaiv oc, weic Ziouv mv gaengh daaih, mbuo mv horpc zuqc zoux lueic. Mbuo mv horpc zuqc mbiex, mbuo mv horpc zuqc ngopv, mbuo mv horpc zuqc zoux waaic sic. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc ei jienv Ziouv zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mv hiuv duqv Ziouv nzuonx nyei hnoi haaix zanc. Se gorngv haaix zanc Ziouv nzuonx nyei hnoi, Ziouv buatc mbuo hnangv nor zoux, yiem mbuo maengc mbuo buangh jiex mienh zoux zuiz nyei. Buangh jiex mienh zoux zuiz nor, ninh mbuo yietv buatc meih nor, ninh mbuo gengh gamh nziex gorngv mv fungc oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo zoux waaic sic nyei mienh naaic, mv daan sin hmien siqv, gamh nziex zoux sic mv hnangv ninh mbuo loz nyei. Mbuo mv oix Ziouv nzuonx nyei hnoi bun mbuo hnangv nor. Hnoi-hnoi mbuo oix zuqc ziangh hnangv mbuo nyei nqa'haav laai wuov hnoi oc. Mbaih eix leiz gorngv, se gorngv Ziouv ih hnoi daaih, mbuo yaac mbenc ziangx mi'aqv. Ziouv mv daaih, ih hnoi mbuo benx nqa'haav laai wuov diemv qiex, mbuo yaac mbenc ziangx buangh ninh. Mv gunv gorngv mbuo daic fai Yesu daaih oc, mbuo daaih duqv buangh ninh nyei, hnangv haaix nor baac mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Bide mbuox sienx Ziouv nyei mienh oc, zuov jienv Ziouv nyei hnoi oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux waaic sic. Maiv dungx bun mienh nduov mbuo zoux waaic sic, bun mbuo nyei sienx fim ndortv, bun mbuo nyei hnyouv ndortv, bun mbuo sienx nyei jauv ndortv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yietc hnoi yietc hnoi oix zuqc gauh hiuv duqv Ziouv camv faaux yiem mbuo nyei maengc nor. Meih mv haih sienx Tin-Hungh daaih duqv 10 hnyangx corc hiuv duqv Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih duqv 10 hnyangx corc haih baaux dongh diuh nzung, haih baaux diuh nzung oc. Haih baaux dongh, yie oix zunh dingc hnyouv. Haih baaux nyei mv baac mbuo mv zunv dingc hnyouv oc. Mbuo yietc hnoi yietc hnoi oix zuqc gauh hiuv Ziouv camv faaux, oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, oix zuqc longc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, kungx Ziouv waac bun mbuo haih zoux oc. Mv zeiz Ziouv nyei waac naaic mv bun mbuo haih zoux diuh nyungc, haih dangv duqv mbuo zoux waaic sic. Kungx Ziouv nyei waac haih dangv duqv mbuo zoux waaic sic. Ih zanc naaiv mengh dauh mv haih dangv duqv aqv, weic zuqc maaih mienh camv ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo mengh dauh jauv. Hmuangv doic nyei mbuox ninh mbuo mv nzauh taux aqv. Mbuo Iu-Mienh oc, zinh ndaangc yiem mbuo loz deic-bung, o, m'buonc mienh naaic mv duqv longc ninh mbuo sieqv oc. Nzauh daic mienh mv longc mbuo nyei sieqv oc. Ih zanc nor mienh mv longc mbuo sieqv mv benx hnyouv maaih ziex fingx haih longc. Ninh mbuo mv nzauh taux naaic. Mv nzauh taux ninh mbuo mengh, mv nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic mbuox, mv nzauh taux haaix nyungc. Hnangv naaic maaih haaix nyungc haih dangv duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zoux waaic sic. Mv nzauh taux janx wuonx, mv nzauh taux haaix nyungc sic, nduqc nyungc oc, ninh mbuo nzauh taux naaic, haih dangv duqv naaic Tin-Hungh nyei waac. So Tin-Hungh waac mv haih dangv duqv liuz nor oc, daaih mv maaih haaix nyungc dangv duqv deic nyuoqc nyei jauv nduqc nyungc. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac dangv jienv heuc mbuo mv duqv mingh deic nyuoqc jauv, dangv duqv nor, mv maaih haaix nyungc dangv duqv aqv. Ih zanc mbuo buatc mbuo nyei deic-bung hiuv duqv oc. Mbuo deic-bung waaic gorx, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv mbuo mv haih gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei deic-bung waaic gorx lingc leiz yiem Portland oc. Ih zanc haaix dauh zorqv, haaix dauh daix gu'nguaaz guangc, ninh mbuo maaih gu'nguaaz daix ninh mbuo ganh gu'nguaaz guangc, ninh mbuo benx dongh naaic, benx dongh meih mv zuqc zoux gong nyei hnoi. Meih daix liuz meih gu'nguaaz yietc hlaax nyieqc mv zuqc zoux gong duqv nyei. Weic zuqc naaic mienh daic liuz, mienh daic liuz meih zuqc hitv kuonx. Meih ganh daix meih gu'nguaaz oc, hnangv nor mienh nor longc gu'nguaaz mv oix zoux gong deix daix ninh ganh gu'nguaaz duqv mi'aqv. Naaiv ih zanc hnangv nor mbuo nyei lingc mbuo leiz naaic. Mv daaih gorngv meih zoux sieqv dorn meih tiuv benx m'jangc dorn, m'jangc dorn tiuv benx sieqv dorn oc. Naaic mbuo zungv gorngv taux deix zungv waaic zungv ndongc naaiv oc. Ih zanc zoux gorngv mbuo deic-bung naaiv, naaiv nduqc nyungc mbuo haih tov Tin-Hungh naaic mv duqv dingc mbuo zuiz hnangv. Zorqv mbuo koi mbuo m'zing nor mbuo buatc oc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo deic-bung buangh nyei, mbuo deic-bung buangh nyei. Zorqv mbuo doqc taux da'yietv zunh doic douh, mbuo buatc aqv oc. Ninh gorngv taux oc, deic-bung zoux haaix nyungc oix zuqc buangh deix sic aqv. Naaiv deic-bung oix zuqc hnangv nor zoux se haih jaiv deix sic aqv oc. Yie se daaih gorngv nor, mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Mbuo yietc hnoi yietc hnoi naaic, haih gorngv nor gauh hiuv Yesu camv faaux, kungx Yesu nyei waac haih orn duqv mbuo hnyouv oc. Buatc mienh mauv, buangv hnyouv yiem Yesu nyei waac naaic, mv zuqc nzauh taux oc. Yie naaiv caux mbuo yiem naaiv duqv aav lamh 40 hnyangx oc. Mienh faaux lomc lorz jou mv guen taux yie. Mienh faaux lomc mingh lorz ziex nyungc mv zuqc taux yie, taux yie oc, weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo bun deix ga'naaiv zanc-zanc daaih yiem mbuo nyei hnyouv nor oc, mv maaih hnoi buangv. Mv baac se gorngv meih haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv nyei waac, mv gunv haaix nyungc nyei baac, meih buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Baulo gorngv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh naaic benx hoqc. Yiem loh yaac buangv hnyouv, maaih nyanc beuv yaac buangv hnyouv, ngorc yaac buangv hnyouv. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc hoqc buangv hnyouv yiem Ziouv. Zinh ndaangc mbuo duqv yietc i cin nyaanh yaac hlaax nyieqc, mbuo mv hoqc duqv buangv hnyouv. Ih zanc mbuo duqv biei biaa cin, mbuo yaac mv buangv hnyouv. Yiem mbuo maengc hnangv nor, mv buangv hnyouv yiem Ziouv nyei mienh mbuo buatc taux oc, ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Ninh mbuo maengc hungh heic nyei bun oc, zoux waaic nyei mienh nduov ninh mbuo gan zoux waaic nyei sic, bun ninh mbuo zuqc ndortv. Yie mv oix yietc dauh mienh zuqc ndortv. Mbuo buatc oc, mbuo nyei jiu-baang naaiv buatc lauh lauh ndortv dauh, ndortv daic wuov nyungc ganh nyungc oc. Mv baac ndortv dongh wuov guei baamh gen. Mbuo gorngv, Ov, naaic meih ndortv hnyouv nyei, ndortv hnyouv nyei lorqc. Mv baac yie buatc Baulo nyei maengc yaac maaih ndortv. Yesu nyei maengc yaac maaih. Maaih 12 laanh mienh gan jienv ninh mingh. Maaih laanh mienh maaic ninh hnangv maaic bou nor. Mv dauh mienh maaic Yesu hnangv maaic bou 30 norm nyaanh zinh. Maaic liuz Yesu mingh naeqc jaang daic mi'aqv. Mbuo buatc oc, Baulo ninh gorngv Ndimatv, Ninh nyei doic caux ninh juangc gong zoux mienh weic ninh hnamv baamh gen, guei baamh gen, leih Tin-Hungh mi'aqv. Maaih camv nyei hnangv nor. Hnangv nor mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo sienx ndongc haaix lauh, ndongc haaix wuonv, yiem orqv nyei baamh gen oc, mbuo zanc-zanc maaih ziex nyungc daaih yuoqc mbuo, daaih baeng mbuo, daaih nduov mbuo, daaih dangv mbuo, bun mbuo haih ndorpc, bun mbuo haih piatv, bun mbuo haih pien. Maaih ziex nyungc daaih ging borqc. Mv baac mbuo zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi nyei mienh, mbuo zuqc zanc-zanc bangc Singx Lingh, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux mbuo, dorh mbuo yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih souv wuonv yiem zien leiz. Mv gunv gorngv haaix nyungc daaih yiem mbuo nyei nza'hmien oc, mv gunv maaih haaix nyungc daaih yiem mbuo nza'hmien oc, mbuo zungv zuqc daaih seix. Maaih dauh janx-doic ninh gorngv mbuox yie oc, ninh naaic maaih ziex nyungc seix mv duqv ninh. Mv baac nyungc baav naaic, yie gorngv mbuox ninh, yie mv baac maaih lorqc. Yie naaic zorqv mienh ndau hopv diuv naaic mv haih seix duqv zuqc yie. Mienh ndau buov mbiaatc mv haih seix duqv zuqc yie. Mienh ndau gorngv oix zoux waaic sic, oix mauv, guei baamh gen nyei jauv seix mv zuqc yie. Mv baac se gorngv haaix dauh maaiz duqv ndunh njuov heuc cheesecake wuov nyungc oc, nyungc cheesecake naaic nor ninh maaiz daaih an jienv ndau yietc ndunh nor, gaatv daaih nor, ninh gorngv, Eix, maaih nyanc hengx nyei nor. Mv zuqc gorngv taux oc, yie zungv gengh gaatv buatc zungv haiz mbuo zeqc zanc cuotv aqv. Ninh haiz oix nyanc gorngv fai weic zuqc haaix nyungc, wuov zanc yie faix yie jiemc nyei coc, yie mingh zoux gong yiem wuic naaic, maaih dauh ong naaic ninh hnangv nor, norm-norm buoqc zaangc yie faaux wuic zoux gong, ninh maaiz norm daaih. Maaiz norm daaih, yie daaih hei gorngv mangc duqv taux jiex wuic oc, maaiz taux daaih gaatv daaih, yietc norm naaic gaatv duqv laic, horpc zuqc naaiv gaatv duqv 10 lengh hengx hnangv, maaih ninh gaatv daaih, gaatv i gouv ga'cangv gaatv duqv 20 lengh hengx, weic zuqc maaih mienh camv nyei, yietc hengx gaatv benx i hengx daaih. Gaatv daaih yietc dauh duqv a'haav seix daaih mbuo dapv bieqc nzuih njorm jienv oc. Njorm jienv corc mv gaengh naqv njiec, njorm jienv gengh haiz kuv gorx bun ninh yuqc yiem mbuo nyei mbietc mingh. Liuz mbuo hiuv duqv yie junc naaic, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Weic zuqc yie nyanc nyungc ga'naaiv naaic, gorngv maaiz daaih yietc norm yiem biauv nor, nyei cuotv seix hnoi ninh mbuo maaiz daaih nor, yiem jienv biauv haaix dauh mv nyanc. Yie daaih nyanc oc, yietc hnoi nyanc hengx, yietc hnoi nyanc hengx, nyungc cheesecake nor gengh haiz kuv gormx fungc aqv. Yiem mbuo maengc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv baac maaih nyungc yiem mbuo maengc, dongh haih nduov duqv zuqc mbuo, haih baeng zuqc mbuo, haih yuoqc zuqc mbuo. Naaic mbuo zuqc zaah gaax dongh haaix nyungc liuz mbuo zuqc simv jienv. Liuz wuov nzunc hnoi oc, hnangv naaiv zoux, nyei cuotv seix hnoi janx maaiz deix ndau nyanc, bun hengx yie nyanc liuz duqv mi'aqv. Wuov nduqc gorngv, Ov, meih nyei cuotv seix hnoi maaih zuqc dorh norm njuov nzuonx. Yie gorngv, Yie mv longc. Weic zuqc hnyouv yie dorh nzuonx naaiv dangh yiem hmuangv doic maiv dauh nyanc, yie zuqc nyanc nzengc. Nyanc nyei ziangh hoc kuv gorx dangh nyanc liuz nor hnamv nzuonx oc. Liuz hnangv haaix nor yie mv longc, weic bun yie haih hingh duqv gorngv yie mv naaic, naaic bun mv suei taux naaic. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc daaih mbuo nyei nza'hmien, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zuov jienv Ziouv, bangc kaux Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc naaic dunh yunh. Mv dungx gorngv, Ov, mbuo ganh longx Ziouv nyei mv baac buangh zuqc mv deix sic. Mv dungx ngopv naaic. Mv dungx ngopv gorngv zoux haaix nyungc mienh mv ganh longx Ziouv yaac buatc duqv hnangv nor longx. Mv gorngv nqemh Ziouv ngaih. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux cing-nzengc, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv ga'hlen nyei mienh hnangv nor baac, mv dungx mangc taux ninh mbuo hnangv Noyaa nor, ninh mangc taux ninh ganh nyei hmuangv doic, mangc gaax ninh ganh hmuangv doic. Yiem Noyaa ziouc maaih hietc laanh mienh duqv njoux. Yiem Yopv nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc taux liemh ziepc laanh mienh zungv maaih yiem ninh dorngx. Yiem mbuo naaiv deic-bung nor, mbuo gan longx Ziouv nyei mienh gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv oc, mv dungx cai taux Ziouv, juangc jienv mv dungx ngopv, mv baac juangc jienv jorm hnyouv yiem Ziouv, sienx wuonv Tin-Hungh. Yietc nyungc jienv jiex aqv, weic Ziouv hnyouv ndaauv, weic Ziouv hnyouv ndaauv mbuo zuqc hnangv nor ziangx, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc mv dungx bun dongh mienh waaic nyei mienh daaih yuoqc mbuo, nduov mbuo zoux waaic sic. Cuotv liuz Tin-Hungh waac naaic maiv maaih hnyouv dangv oc, mbuo haiz mv lauh mv lauh mienh zuqc nduov buonc, mv lauh mv lauh mienh zuqc nduov buonc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo ganh zaah jienv, mv gunv haaix dauh zuqc nduov, mbuo zuqc souv wuonv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangv doic, hnangv mbuo baaux diuh nzung maiv lamh longc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, weic zuqc Ziouv hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo, bun yie mbuo mv dungx ngopv, mv dungx guaix Ziouv, weic zuqc Ziouv se mv ngaih. Ziouv hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Sienx kaux Ziouv mienh oix zuqc gan longx Ziouv, zoux cing-nzengc, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, zoux puix sienx Ziouv nyei mienh. Oix zuqc mbungh jienv yie mbuo nyei maengc, mbungh jienv yie mbuo nyei nzuih, maaih qangx douc kuv fienx, maaih qangx ziangh ei kuv fienx. Zaangc Diex, meih hnyouv ndaauv bun taux dongh mv gaengh sienx nyei mienh. Ninh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc ninh mbuo haih goiv hnyouv, mv baac qiex dangx nyei ziangh hoc, mv sienx Ziouv, ninh mbuo ginv mv sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv mv oix haaix dauh zuqc mietc. Ziouv nyei ndongc naaiv hnamv ninh mbuo, Ziouv nyei mauv ndongc naaiv, mv baac ninh mbuo ginv mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv, ginv mv zipv Ziouv, Zaangc Diex. Jangx taux hnangv nyanc hnaangx nor, Zaangc Diex, mv gunv biauv zaangc mienh mbenc ziangx hnaangx, haaix dauh ginv wuov nyanc, ninh gengh mv duqv beuv. Ninh ganh zuqc ginv nyanc. Ziangh biauv mienh juangc norm biauv juangc jienv zoux daaih, mv baac haaix dauh mv nyanc daaih tengx duqv ninh. Sienx Yesu yaac fih hnangv nyei. Haaix dauh ganh mv ginv sienx, mv ginv ei, tengx mv duqv ninh. Yie mbuo zoux die mienh mv haih ginv daaih sienx weic yie mbuo fu'jueiv. Yie mbuo fu'jueiv mv haih ginv daaih sienx weic yie mbuo domh mienh. Mouz laanh mienh ganh zuqc haiz kuv fienx, zipv kuv fienx, ei kuv fienx yiem ninh mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo, bun yie mbuo haih juangc jienv, mv daan gorngv mangc nzuonx, mangc nzuonx jiex daaih meih zoux nyei, juangc jienv zaah yie mbuo nyei hnyouv, yaac aengx juangc jienv mangc mingh wuov ndaangc zuov jienv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, gengh doix zuqc mv deix Ging-Sou nyei, dongh yie mbuo zuov jienv Ziouv daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Zaangc Diex, meih daic weic yie mbuo, bun yie mbuo ziangh weic meih oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo gengh sienx ei Ging-Sou daaih Yesu. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.